Гүлмира апа, сізге көп рахмет. Әуелі Алла, сізге көп рахмет, аман болыңыз. Құдай қаласа, сәтті өтсін, ең басты халықты риза қылып, күшті қылып өткізейік. Күш қуат беремін. Абырой мен аман есен концертімізді халықтың ықыласына бөленіп, абырой мен аман есен өткізу нәсіп ете көрге. Аллахым өзіңе рахмет. Амин. Баршасының арқасы. Біз үшеуміз іштеңіз деген жоқпыз. Бүм бүм деген жоқпыз. Біз баршаңызға рахмет айтамыз. Қазақтың жігіттері.